Sino best friend mo, Ate Esha? Ikaw. Ikaw? Ikaw po, Mami. Sige daw, sino best friend ni Mami? Ani, Ate Esha? Pay-pay. Ha? Pay-pay. Pay-pay. Sige na. Sagot na, Ate Esha. Sino best friend mo, Ate Esha? Daddy, daddy. Daddy? Si Daddy best friend mo? Sino best friend mo? Daddy? Daddy? Ay, hindi pala ako ang best friend mo. Si Daddy pala, ate. O, best friend ko na lang si Ading. Ading, sino best friend mo, Ading? Sabi, Mami. Mami. Oh, Mami daw. Best friend niya daw si Mami. Mami. Ay, mami. Hi, Mami. Sino best friend mo, Ate siya? Ate. Wow, wow.